Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 35 teˇ taw ceh hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 35. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ tu leh heh puiˉ hk'aw lo k'ai leh, oˇ kaˬ lo bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ tu leh heh puiˉ hk'aw lo k'ai leh, oˇ kaˬ lo bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ hk'aˬ teˇ yanˇ le? Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ teˇ yanˇ le? Awˬ caˇ htaˇ laˇ, mvuhˇ law k'aw htaˇ laˇ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ laˇ? Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ zuhꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, 8 naˍ riˍ 9 naˍ riˍ hk'a gaˬ zuhꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ 5 naˍ riˍ nawˇ la, chaw mawˇ teˇ hpaˍ 4 naˍ riˍ nawˇ la ve, 5 naˍ riˍ nawˇ la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ chi awˬ htoꞈ ma te tuˬ ve awˬ yanˇ le? Gawˬ lehˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te tuˬ ve, naꞈ uˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ nyi ma gawˬ k'o, teˇ nyi ma hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi ma gawˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ kanˉ te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, bon lawˬ tuˬ ve G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ tehꞈ maˇ k'oˆ law. Yaꞈ sheh g'aw taˍ ve liꞈ hpu hk'aw lo mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh hk'aw hk'oˆ lo taˆ leh bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ naꞈ mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ htaˇ leh mvuhˇ htiˇ la mehˆ maˇ mawˬ sheˍ htaˇ, kanˉ maˇ te sheˍ htaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ yanˇ, awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ ceuˬ, awˉ lawˉ peuˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ taˍ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˍbraˍhanˍ, Yaˍkoˆ, Moˉseˍ, Yawˇshuˆ, Giˇdoˍ, Haˍnaˆ, Saˍmo-eˍlaˆ, Daˍviˆ, Yawˇbaˆ, tcuh yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ, Maˍriˆ, Maˍgaˍdaˍlaˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ yawˇ hui lehˬ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve, G'uiˬsha tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ uˉ shaˉ piˇ tuˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ ve chi a shu le? K'awꞈ shawˍ nyi htaˇ, awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui teh cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'o, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ g'a k'ai tuˬ ve awˬ lawn, choˬ kaˬ lo a pa suhˉ teˇ nyi bon hkawˇ henˇ ve, bon hkawˇ na ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve chi, January 1 nyi taˍ ve hk'e le, 2026 ve 65 nyi hk'a biˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve, ca taw G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh puiˉ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh laˇ k'o, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le? Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ve awˬ paˇ awˬ kui, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo ca gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve chi, shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ, naˍ baꞈ teˇ teh-o tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ htaˇ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw laˬ chehˇ ve shi tawˇ hkawˇ teˇ taw cawˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 5 leh 6, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. သုတ္တံကျမ်းကြီး အခန်းကြီး သုတ္တံကျမ်း အခန်းကြီး 1 အငယ် 5 မှာ 6 k'o, yaˇ ehˉ hk'a gaˬ, mvuhˇ co yaˇ ehˉ hk'a gaˬ g'a ve, chi ve a ceh leh ve ngaˬ hui Liꞈ hpu chi teˇ taw htaꞈ g'aw htaˇ, ngaˇ te leh 10 hk'a gaˬ g'aw htaˇ, hk'aw taˆ hawˆ-e ve hk'e le ve awˬ bon oˇ kaˬ lo cawˬ ve. Ca taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ cawˬ kaˬ lo maˍ laˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'o, shaw kehˉ uiˍ jaˇ ve teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma ve le. Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'o, ngaˬ hui ve awˬ to tiˉ mehˆ, ngaˬ hui ve nyi ma tiˉ mehˆ, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh tuˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 118 lehˬ k'awˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh naˍ baꞈ teˇ teh ve daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 2 awˬ tawehˉ 12 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a ha lehˬ tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ve k'oˆ a ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma k'oˆ ve mehˬ mawꞈ k'aw ceh G'uiˬsha ngaˬ nawˬ htaꞈ ca ve yoˬ, mawꞈ k'aw ceh G'uiˬsha G'uiˬsha k'oˆ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Bon maˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha ve bon hkawˇ maˍ toˇ ve, teˇ nyi gaˬ leh bon hehˆ puiˉ hk'aw hpaˍ k'ai leh bon ca maˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ chi yawˇ htaꞈ mawˬ leh cheꞈ caˇ sheˍ ve, laˇ cheꞈ caˇ leh suh ve htaˇ, bon maˍ paˍ chi beuꞈ jaˇ ve yawˇ ve co ha, ngaˬ bon kanˉ chi hk'e ceh ceh te chehˇ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ laˇ cheꞈ caˇ laˇ ve, G'uiˬsha geh k'o ngaˬ hk'a dehꞈ k'oˆ daꞈ tuˬ ve, yawˇ suh leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Peˍtruˆ lawˬ laˇ ve mawˬ ve, aˬ htoꞈ ma taw ngaˬ G'uiˬsha awˬ bon kanˉ hk'e ceh te chehˇ nawˬ mawˬ ve mehˆ laˇ, pa taw ngaˬ laˇ cheꞈ caˇ tcuh laˇ ve le. Maˇ shiˍ neˬ, maˇ shiˍ maˇ shiˍ hkeu G'uiˬsha ca na nyi, Yeˍsuˆ ca na nyi, shiˍ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ Yeˍsuˆ hkuiˍ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ htaˇ ngaˬ laˇ, ngaˬ bon nawˬ awˬ pon bon maˍ toˇ chehˇ ve, ngaˬ laˇ cheꞈ caˇ laˇ ve, nawˬ maˇ haꞈ shaˉ laˇ ve, nawˬ maˇ ga laˇ ve, nawˬ ve kanˉ teˇ sheˍ hpaˇ teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ ga piˇ tuˬ k'oˆ ve maˇ te laˇ ve k'oˆ ve ceˇ. G'uiˬsha laˇ kuiˬ ve yoˬ, laˇ laˇ-oˬ, ha laꞈ-oˬ. Chaw daꞈ chaw kehˬ chaw hteˇ chaw cawˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a cheꞈ caˇ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve maˇ heˆ laˇ k'o na, yoˬ. Ngaˬ chaw daꞈ chaw kehˬ maˇ cheꞈ caˇ. G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meh hk'a kuˬ leh hk'a g'aˇ va ve chaw kaꞈ ngaˬ maˇ cheꞈ caˇ. Haˉ nyi laˇ, haˉ nyi laˇ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ nyi chaw chi hpaˇ ngaˬ caˇ peuˬ ve nyi, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve chi ve mawꞈ k'aw teˇ maˬ ngaˬ teh a taˍ ve, yawˇ awˬ mawꞈ k'aw ceh tiˉ nawˬ htaꞈ ca leh k'oˆ ve ceˇ, nyi ma hk'aw maˇ ca. Chi pa taw nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va k'oˆ ve mehˬ, mawꞈ k'aw ceh k'oˆ mehˆ, awˬ htaꞈ hpawˇ taˇ heꞈ ceh k'oˆ ve maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ ve nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ tehꞈ, tawˇ naˉ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ bvuhꞈ laˇ ve, nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va ceˇ. ကိုယ့်ဉာဏ်ကို အမှီမပြုနှင့်. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ a ve awˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw cuˇ yiˍ maˇ g'aˇ va leh hpehꞈ-oˬ. Hpu shi caˇ ve awˬ, hpu shi a maˇ cuˇ leh hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ. Aˉ yaˇ taˆ gaˇ jaˇ leh kanˉ cuˇ caˇ te leh aˉ yaˇ taˆ leh kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ, kanˇ paˆ maˇ yehˇ caˇ leh hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui k'oˆ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Paw sha ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Chaw G'uiˬsha k'oˆ ve mehˍ le. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma uiˍ gaˇ ve k'o, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo tiˉ nyi ma uiˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ leh, ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ ngaˬ nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. A shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ taˇ cuˇ, taˇ g'aˇ va, taˇ yehˇ k'oˆ gaˇ, taˇ yehˇ k'oˆ gaˇ maˇ heˆ. Oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh, oˇ ve ceh tiˉ taˇ cuˇ, g'aˇ va kuiˬ cuˇ kuiˬ chi G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chaw yaˇ awˬ cuˇ yiˍ cawˬ la k'o, cuˇ yiˍ g'aˇ va puiˉ ve, hpu shi cawˬ k'o, hpu shi a nyi ma uiˍ puiˉ ve, kanˇ paˆ cawˬ k'o, kanˇ paˆ nyi ma uiˍ puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ taˇ uiˍ ceˇ. Aˉ yanˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ce puiˉ ve, ngaˇ hk'awꞈ gaˬ la teˇ g'aˇ ce tuˬ nyi, ngaˇ hk'awꞈ gaˬ la teˇ g'aˇ pa k'ai tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ uiˍ taˆ e tuˬ ve awˬ bon cawˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ, oˇ hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ, oˇ hk'e k'o, cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, nyi teˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 9, 1 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ peꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ pa oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ htawˇ taˍ uiˍ taˍ mvuh leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yawˇ ve kanˉ htaꞈ te-o. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ geh k'ai ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ yawˇ htaꞈ baˬ taˉ ve k'o, yawˇ htawˇ nawˬ htaꞈ co co taiˍ taiˍ baˬ taˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Daˍviˆ awˬ leh meuˇ ve awˬ htaˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ cuˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve hk'e le te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi nawˬ chiˇ baˬ k'o yawˇ nawˬ htaꞈ baˬ laˇ tuˬ ve, nawˬ yawˇ a cuˇ k'o yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, chi pa taw nawˬ pa nawˬ puˍ nawˬ pi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'e nawˬ htawˇ oˇ ve hk'aˇ suh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ ve awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, teˇ pawˆ kaꞈ taˇ dawˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai-o. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'ai k'o g'a tuˬ ve awˬ bon ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha, nawˬ oˇ hk'e te ve k'o, oˇ ve lehˬ daꞈ ve naˆ tsuhˇ hk'e hpehꞈ leh nawˬ ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ na-e la piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve loˍ kuiˬ, cuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ la htaˇ, G'uiˬsha chi yawˇ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. K'o, chi hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'oˆ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'awˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ tanˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve, maˍ ve awˬ hk'aw lo ကိုယ်ဥစ္စာနှင့် အဦးသီးသော အသီးအနှံများ ထာဝရဘုရားကို ပူဇော်လော့။ Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu g'a ve mawˇ jeˬ ceˇ caˬ teˇ hpaˍ leh, awˉ lawˉ peu cawˬ la nawꞈ la ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ nyi awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ yoˬ. Oˇ ve lehˬ awˉ lawˉ peu ve awˬ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha piˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˉ lawˉ peu ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ tuˬ loˍ ve, awˉ lawˉ peu g'a ve mawˇ, 2018 hk'awꞈ January ha pa awˬ hk'aw lo, teˇ nyi htaˇ, nyiˇ nyi htaˇ, shehˆ nyi htaˇ, awˇ nyi htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a le. Ha pa peuˬ htaˇ ha pa hpfuhˇ ceh tiˉ htoꞈ ve g'uiˬ ngeuˍ chi ceh tiˉ cawˬ ve laˇ. Awˉ lawˉ peu g'a ve ha pa hpfuhˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ k'oˆ ve, teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ g'a maˇ heˆ. January ha pa teˇ nyi paw nyi cawˇ ve le, awˬ yehˬ yaˇ awˬ pa e, mvuhˇ shehˍ lonˉ teˇ caꞈ oˇ teˇ nyi hpu taˇ keu ve, yawˇ awˉ lawˉ peu g'a leh awˉ lawˉ peu taˇ ve k'oˆ ve, g'a kaˇ-oˬ, g'a shiˍ-oˬ, g'a mawˬ naˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˉ lawˉ peu ve g'a ve hpu, ceˇ caˬ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui January teˇ nyi htaˇ g'a-oˬ laˇ, nyiˇ nyi htaˇ g'a, shehˆ nyi maˇ g'a laˇ. January ha pa chi awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu ngaˬ hui g'a ve hpu hk'aˬ ma cawˬ le. 1000 laˇ, 5000 laˇ, 10000 laˇ, 100000 laˇ, 20000 laˇ, 30000 laˇ, 100,000 laˇ. Ngaˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui shiˍ, ngaˬ hui tawˆ a ve, chi teˇ ha pa awˉ lawˉ peu teˇ nyi g'a ve hk'a peu-eˬ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˆ ce. Teˇ yanˇ nyi ngaˬ hui laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ, February pa awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ gaˬ k'o, ngaˬ hui ha pa k'aꞈ peuˬ leh hpu taˇ teˇ hpaˍ teˇ chi pun teˇ pun yuˬ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ha pa awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ ha pa ve hpu taˇ G'uiˬsha piˇ kaꞈ nawˬ a loˍ yoˬ. January ha hk'aw awˉ lawˉ peu taˍ loꞈ la ve ဝင်ငွေ teˇ hpaˍ tawˆ a ve oˇ ve yuˬ leh tanˇ piˇ kaꞈ nawˬ a loˍ yoˬ. Hpu taˇ ngaˬ hui shaw kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ tuˬ ve a, maˇ hkawˇ k'o, အဦးသီးသော အသီး k'oˆ ve naˉ, awˉ lawˉ peu g'a ve hpu, awˉ lawˉ peu g'a ve hpu taˇ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui yuˬ laˬ leh tanˇ nyi a, chi teˇ pawˆ ceh tiˉ yoˬ. Chi hk'awꞈ 2018 hk'awꞈ hk'aw, awˬ hk'awꞈ nawˉ ve teˇ hpaˍ chi awˉ lawˉ peu ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui yehˇ tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve teˇ chi pun teˇ pun teˇ oˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ tawˆ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˉ lawˉ peu g'a ve hpu taˇ, awˉ lawˉ peu tawˆ la ve awˬ bon, awˉ lawˉ peu ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw g'a haꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yuˬ laˬ leh ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o tanˇ piˇ a nyi a. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ ma na yuˬ ve ngaˬ hui caˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu ve hpu taˇ, teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ hk'a dehꞈ g'a keu ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ ha pa piˇ gaˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ loꞈ la ve hpu tanˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ tuˬ, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve teˇ miˇ, ngaˬ hui ve heh hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ nawꞈ la htaˇ ngaˬ hui shaˉ leh, ngaˬ hui caˇ ve teˇ hpaˍ k'o chaw mawˇ aꞈ caˍ ve, Liꞈ hpu hk'aw tiˉ k'o paw hkuˇ teˇ hpaˍ caˍ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui caˇ cawˇ ve naˉ, caˍ laˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ, teˇ yanˇ nyi a k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ awˉ lawˉ peuˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ tuˬ chaw kaˬ lo maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi hk'aw k'aw lo k'oˆ taˍ le le, tawˆ k'ai ve 22, ngaˬ leh 20, tawˆ k'ai 23, 19, tawˆ k'ai 24, 26, bon maˍ 26 nyiˇ, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ 3:10 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, le awˉ lawˉ peuˇ g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ, awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˉ lawˉ peuˇ paw la ve yaˇ paˍ, awˉ lawˉ peuˇ paw la ve ceˇ, hk'a peu-eˬ ngaˬ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ pa taw, awˉ lawˉ peuˇ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha mawˇ hpehꞈ pa taw, awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Piˇ a nyi a tehꞈ, chi ma htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi hk'e te ve pa taw, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 te leh 10 hk'a gaˬ g'aw k'o, 10 teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le. K'awˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ nu htaꞈ piˇ-oˆ ceh tiˉ k'oˆ ve law. Yaꞈ ma ve awˬ hk'aw lo ko oˇ shaˍ neˇ a uˉ tiˇ dawˇ a tiˇ naꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve, chi a pa taw chi hk'e te ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ le ceˇ. Nawˬ oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ ve caˬ ciˇ yehˬ hk'aw lo caˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ leh, nawˬ haꞈ shaˉ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Caˬ ciˇ yehˬ k'oˆ ve chaw haꞈ shaˉ kuiˬ aꞈ k'oˆ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yuˬ caˇ kuiˬ awˬ ti aꞈ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui ve baˬ liꞈ maꞈ k'oˆ, ngaˬ hui ve caˬ ciˇ yehˬ, ngaˬ hui ve taˇ k'oˍ, ngaˬ hui ve hpu guˉ pi, ngaˬ hui ve miˉ chaw, chi ngaˬ hui ve haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ piˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve caˬ ciˇ yehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ lawˬ dawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh leh piˇ ve htaꞈ pa taw chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e ceh maˇ heˆ awˬ le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ chi hk'e le ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ hk'aw le k'o, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 8 te leh 16 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ leh mehˇchawˇma ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve, chi pa taw Eˇliˇyaꞈ kaꞈ le, Aˍhaˆ jawˇmawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ aˉ taˉ leh mvuhˇ yeˬ maˇ la tuˬ k'oˆ aˉ taˉ leh, hk'aw ca hpawˇ vaꞈ le k'o, Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo ca law, aˉ k'oˍ hk'aw ca zuhꞈ ve, oˇ kaꞈ iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ dawˬ ve mvuhˇ shawˉ k'o, aˉ naˆ k'aꞈ chi awˬ shaˍ teˇ hpaˍ hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ htawˇ e laˇ leh yawˇ htaꞈ caˍ piˇ ve, aˉ naˆ k'aꞈ k'oˆ ve chaw yuˬ leh hpaw e ve teˇ mawˬ jaw le. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˇyaꞈ geh hk'a caˇ tuˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ca yuˬ k'oˍ la ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha tcuh peuˬ ve pa taw, mvuhˇ goˇ jaˇ ve pa taw iˉ kaˆ lawˬ oˇ ve k'awꞈ fiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ htaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ tu leh Siˉdonˍ venˇ paˇ lo cawˬ ve Zaˍlaˍtaˆ venˇ lo k'ai-o. Nawˬ htaꞈ te caˍ te taw laˇ tuˬ oˇ kaˬ lo chehˇ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ tawˇ piˇ taˍ peuˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ piˇ pa taw yawˇ k'ai ve yoˬ. Zaˍlaˍtaˆ venˇ lo paw sha ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ, yawˇ hui geh ca caˇ-e maˇ k'oˆ law. Mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ngaˬ k'oˆ piˇ taˍ-oˬ ve, nawˬ yawˇ geh k'ai k'oˆ ve k'ai. K'ai ve hk'e le yawˇ venˇ caˇ lo gaˬ htaˇ mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ mawˬ ve, chi pa taw iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve yoˬ, ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ taw laˇ k'oˆ ve. Mehˇchawˇma chi mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ, iˉ kaˆ lawˬ piˇ k'o, ngaˬ iˉ kaˆ maˇ cawˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ ca hk'o-e cawˇ ve k'oˆ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve ceˇ. Iˉ kaˆ ca yuˬ-e te leh k'awꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ pon hkaoˍmonˇ kaꞈ teˇ shiˍ k'awꞈ te laˇ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma oˇ ve hkanˍ maˇ g'a-oˬ le. Yaˇ miˇ oˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve, Teꞈ chehˇ ve nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e a yehˇ k'o hkanˍ piˇ htehˆ piˇ k'oˆ tuˬ yoˬ heˆ le. Ngaˬ geh hkaoˍmonˇ teˇ shiˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Hkehˇ hk'aw juˬ meu a ciˉ leh kaw hk'aw shaˍlonˍ chu a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ huiˉ maˬ hkaoˍmonˇ oˇ ve htaꞈ te caˇ tuˬ chi beuꞈ suhˆ ca g'awˆ la ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ oˇ ve lehˬ, ngaˬ huiˉ maˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ caˇ peuˬ k'o, ngaˬ huiˉ maˬ meuꞈ suh tuˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Maˇ cawˬ. Iˉ kaˆ teˇ g'uˇ tawˍ la, hkaoˍmonˇ leh maˇ ca laˇ. Cawˬ ve chi ngaˬ hui awˬ e yaˇ kaꞈ caˇ maˇ bvuhˆ. K'o chi a caˇ k'o ngaˬ hui awˬ e yaˇ kaꞈ meuꞈ suh tuˬ ve shu maˇ ca laˇ-oˬ ve. Eˇliˇyaꞈ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇyaꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ dawˇ haˍ. Caˇ tuˬ oˇ ve htaꞈ ca k'awꞈ gu-o. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ awˬ pon kaꞈ hkaoˍmonˇ teˇ diˬ a ciˉ te veu laˇ-oˆ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ yaˇ paˍ nawˬ huiˉ maˬ cawˬ taˍ ve hkaoˍmonˇ teˇ diˬ htaꞈ caˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ piˇ htaˇ hk'a gaˬ juˬ meu leh shaˍlonˍ chu peuˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ tehꞈ yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Eˇliˇyaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ, Cawˬ ve chi maˇ heˆ ve te leh ngaˬ awˉ lawˉ caˍ laˇ k'oˆ ve, a pi k'o k'oˆ ve, ngaˬ hui nehˬ awˬ e awˬ yanˇ chi a caˉ leh suh te ve, nawˬ hui taˇ caˇ sheˍ, ngaˬ caˇ peuˬ nawˬ caˇ k'awꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ ve le. Iˉ kaˆ g'a k'awꞈ taw piˇ, ngaˬ ve caˇ tuˬ g'a yawˇ g'a k'awꞈ caˍ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi mehˇchawˇma htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ a naˍ maˇ shiˍ. Eˇliˇyaꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ laˇ ve, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve peuˬ htaˇ kaꞈ, yonˍ meu leh shaˍlonˍ chu chi maˇ peu-eˬ k'oˆ ve a. Yaˇ miˇ ma chi yonˍ ve yoˬ. Yonˍ ve pa taw mehˇchawˇma oˇ ve lehˬ, Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ve hk'e te ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ yanˇ maw chaweh yawˇ hui awˬ pon caˇ tuˬ hk'a lawˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ htaꞈ cuˇ leh ka tiꞈ te taˍ ve hk'e, yuˬ meu-e leh shaˍlonˍ chu maˇ peuˬ k'ai. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ chehˇ le k'o, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ k'oˆ ve chi yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ piˇ k'o, nawˬ ve caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui chi ve chi ve a maˇ dawˇ. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve dawˇ nyi puiˉ ve a maˇ hpehꞈ g'a taˍ. Ngaˬ hui hpu shi cawˬ ve a, ngaˬ hpu shi cawˬ ve chi ve chi yawˇ k'ai k'o maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui chi chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ hpawˇ lo chehˇ leh dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ awˉ lawˉ te laˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, ngaˬ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ laˇ, ngaˬ awˉ lawˉ caꞈ laˇ, ngaˬ awˉ lawˉ taˆ laˇ, ngaˬ ve mawˇ ngaˬ pehꞈ laˇ, G'uiˬsha kuˬ lawˬ hk'awꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui geh lawˬ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha shiˍ ve. Ca lo Maꞈhtehˍ liꞈ hkawꞈ 33 awˬ hk'aw k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ htaꞈ awˉ lawˉ caꞈ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Ca lo awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ 28 nyi, January ha pa ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ-oˬ, February ha pa ve awˉ lawˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e tuˬ gu chehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai leh yawˇ ve tiˉ te tuˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. A ciˉ ceh tiˉ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve chi yawˇ ve hpehꞈ ve yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ ka tiꞈ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ taˇ yonˍ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ ca veuˬ, awˉ lawˉ peuˬ naˍ baꞈ te teh veuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ naˍ baꞈ te teh ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ vuiˬ yuˬ k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ vuiˬ yuˬ k'ai gaˇ laˇ? G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ laˇ? G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, awˉ lawˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, ngaˬ hui chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.